2 e mezo. Ma comunque sta alta, no xe che... Sì, ma con uno va mejo. Sì, sì, grazie. Adeso vedo.